Bueno, ta asina ku nos tin un grupo di persona ku a apliká den Hunto pa Progreso. Nos a mira e sifra ku ta mas o ménos un 1500 persona ku a haña un vergunning ku nan por traha i permanesé na Aruba un aña legal. Dentro di e aña ei nan mester perkurá pa nan yega na un firma regular, dus den firma ku un werkgever. Pasobra den e momento aki nan no tin werkgever, dus nan mester yega na un firma ku un werkgever. Nos a avisá di antemano ku esei ta e vergunning ku nan ta haña, ke men nan no por bisa nan no ta sa, nan sa, pa duna nan e oportunidat pa nan legalisá nan mes i awor ki bai over nan haña un werkgever i ta mas trankil. Nos ta realisá nos mes ku nos ta yegando, nos ta bayendo awor aki na e segundo mitar di aña. Esei ta nifiká ku algun di e verguningnan aki lo bai kuminsá kaduká dentro di mi ta por ta dos, tres luna i e restonan te ku un aña despues di òktober. Ke men e hendenan ku haña e vergunning aki mester ta konsiente ku si nan no aktua na e momento aki, nan bai over na buska un vergunning regular, ora ku e vergunning aki a kaduká bo no por prolong'é i bo ta bira ilegal, anto na e momento ei bo mester bandoná e pais. Anto ta bo choice si bo ta buska un werkgever òf no. Pero si bo escoge pa no haci el, e ora ey bo tin cu bandona pais, anto momento cu bo bandona pais, ya, no ta problema. Si bo dicidi keda y nos constata cu bo ta kinan sin cu bo tin un vergunning valido, e ora ey lo bo wordo pidi door di autoridad pa bandona e pais. Si bo, si esey tuma lugar cu bo, bo por haña e oportunidad, bo por haña un, un, como ta bisa, un prohibicion di reentrada. Siendo ku si bo mes bai boluntariamente na momento ku bo permiso kaduká, e ora ei lo bo no hay e prohibishon ei i lo bo bin bèk ku vakansi si bo ta deseá bo por solisitá un permiso despues wardando pafó i si bo haña bo bin bèk. Pero mi ta kere e kos mas prinsipal ta pasobra na e momento ku nos ta teniendo di hopi hende ku ta bisa ku nan ta buska trahadó i nos tin na e momento aki ainda, bueno mi ta suponé awor e ta ménos, pero mi ta mi ta hada vanuit ku en todo kaso dentro di e 1500 ei tin un grupo konsiderabel ku na e momento aki ainda no tin un werkgever. Mi ta bisa dus ban ta konsiente. Pasobra ku mi sa kon fasioso e ta na momento ku e outoridat presentá esei ku e bisa bo tende ora yega, pero e ora nan ta bin, anto mi ta spera ku nan no bin e ora ei, nan kuminsá awor kaba na regla nan asuntunan. Ta su advertensia. Awor, señor Minister, imaginá bo un persona tabata ser un doño di trabou, doño di trabou A, pero tabata tin un frikshon einan òf dado momento trabou a terminá einan, awor ke no tin trabou e ta buskando un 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 okupashon nobo. Si e presentá ku e pruebanan aki, por duna e dispensashon? No, na e momento aki ta asina ei ku nos tin un gran kantidat di persona ta buskando trahadó, ke men si akaso ku bo ta buska, si bo si akaso ku bo tin un permiso nei, esaki ta e momento. Awor aki bo mester bai over. Anto si bo ta sa tin e ta bisa no, mi ta trahando pa un hende awor aki nan kaba. No, si bo ta trahando pa hende, nan mester firma pa bo. No keda traha pa un hende ku e vergunning aki riba bo mes, anto na momento di bèrdat yega, E no firma pa bo i bo keda sin firma. E men ban ta konsiente di no tuma e risiko innesesario, regla bosnan asuntunan. Tambe mi ke manda un atvertensia na e grupo ku ta laga tra empleando hende ilegal. Nos a hasi esfuerso pa nos a redusi e kantidat di ilegal na pais Aruba. Nos a hasi esfuerso pa tin hendenan ku awor ke ta disponibel ku por apliká serka bo, ku bo por duna un trabou, pasobra nan ta legal i bo por firma pa nan. I tòg tin e ta eskué pa manda buska hende di pafó. I hende nan ta bini di pafó, dos, tres dia despues ku nan yega, nan bo ta haña nan ta traha. Nos a detené, por ehèmpel, siman pasá dos, nan a wòrdu prepará pa wòrdu ekspulsá. E doño di trabou ta bai un multa, e multanan aki ta por por ta hopi plaka, no? Pasobra e multanan aki por bai te ku 50.000 florin. Dus mi ta spera ku hende ta konsiente pa bo bai laga un hende ilegal traha pa bo, pa bo gana por ta un par di florin riba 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 dje, bo por haña bo konfrontá ku multanan te ku 50.000 florin, anto e ora ei Bo ta den un problema serio. Pasa banda di esei, si si foral si ta hendenan ku ta hasi un kustumber di hasi di hasi kon aki, nos lo presenta nan na Ministerio Públiko tambe. Ministerio Públiko mester analisá lógikamente basá riba nan mérito kiko nan ta haña ta nesesario, si ta persiguí nan si òf no, pero nos lo bai refer nan tambe pa Ministerio Públiko den futuro si ta hendenan ku ta hasié mas bes. Ke men laga nos ta konsiente, nos a bini un situashon práktikamente di di káos. Di kantidat di ilegalnan ku ta tin, nos ta trahando na regularisá esaki, pero bo no por logra esei nunka si bo ta keda, nan ta bisa na hulandes, dweilen met de kraan open of karga awa riba lama. Ta solamente si hendenan stòp di kooperá pa hendenan keda. Niun tin problema pa hende bin pasa un vakansi, niun tin problema pa hende haña un verlenging di su vakansi, pero e idea no ta pa bo trese hende pa laga nan traha ilegal, pa kore risiko, por ehèmpel di salud, pa kore risiko ku aksidente por pasa na trabou, anto despues ku komunidat tin ku karga ku esaki. So tambe ta snei ku esnan ku a para garantia, nos lo bai kuminsá tambe, nos ta avisando nan awor aki nan. Nos sa hende ku a bini nos a gareta tras siman pasá ilegal, nos a mira ku tin hende ku a para garante p'e, nos a bai serka e persona, inform'é tambe tende ki bo tin ku paga pasobra ku ta asina tantu sèn e ta bai kosta lanta Aruba pa e persona ki wòrdu deportá. I esei ta bai ta e práktika desde awor dilanti tambe.